Ayo, Jack. Terus, Jack. Iya. Sadiki, sadiki. Iya, boleh, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Oke. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya, shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Om Swastiastu. Salam kebajikan. Salam kompak. Iya, salam sehat, lo. Oke deh. Iya, selamat pagi. Apa kabar? Kabar sama deng tanggal. Sama deng tanggal. Oh, tanggal masih dorang bilang. Tanggal bagus. Tanggal bagus. So ini no tu tanggal dorang bilang kalau ngana tulis nyanda berhenti-berhenti. Ah, itu. Iya, toh? Nyanda ada depe putus. Nyanda ada depe putus. Iyo, nyanda ada depe sambungan. Nyanda ada sambungan ini, tanggal 8. Tasambung terus. Iya, coba kong ngoni nyanda percaya, ngoni tulis 8. Kalau dia mo ta berhenti. Kalau 5 kan dia berhenti. Dong bilang kacamata. Iyo, kacamata. 8. Aduh. Bagaimana perjalanan dari Tondano ini? Aman-aman, lancar atau? Lancar bagaimana jo ta, tiap hari Senin bagini, lo? Memang kalau dari Tondano macet. Aduh, eh. Nyanda mo bilang tanggal 2, tanggal 8, tanggal 29. Oh, nya kanal, kang. Tetap. Apalagi di bawah perampatan situ. Perampatan banjir. Kiapa, kiapa, ada apa di situ? Biasa komang aman di situ, no? Biasa dia cuma tre-tre, dang. Memang ada taberhenti-berhenti sadiki lantaran nya di situ kan nya ada lampu merah. Iyo. Lampu biru terus. Iyo. Eh, ijo atau biru? Ijo, ijo. Kiapa, kiapa kong boleh macet situ? Ada apa? Lia-lia di jalang di muka masjid itu ada pele. Ada pele, ada hari jadi sto atau ada orang kaweng. Oh, ada acara. Ah, ini no. Ini. Mungkin sto itu deh. Biasa kok ja babelok kalau dari turun dari Pomoro itu, babelok kiri to supaya menghindar tu perampatan. Iko di muka masjid ada lorong di situ. Ah, lorong situ, lorong, orang bilang. Jadi kurang da iko situ dang? Atau Nda, di situ, di situ tetap boleh lewat? Oh, di situ da tutu dang. Nda acara. Oh. Biasanya acara tuh, tanggal-tanggal bagini banyak di orang kaweng. Iyo. Apalagi semua musim ujang. Oh, do, apa dang? So musti capat-capat itu. Orang bilang, eh, itu, kayak, do, banyak sekali orang kaweng kok so dibiar-biar bagini. Iya, lantaran iyo, kang. So musim ujang. Musim ujang. Ngana tahu jo to, dingin. Utu bilang, "Ada, baplok sana es batu." Iyo, kwa. Iyo, coba ngana, coba ngana plok es batu. Es batu kong se panas sadiki. Aduh. Kong nya totopor. Mar so bagitu, itu memang tu perjalanan katu, kang. Iyo. Banyak juga. Kalau di apa dang, biasa di SMA 7 kan ngana ja lewat situ, kan? Aman, aman, Oh, memang ja padat, no, lantaran kan banyak oto-oto. Mar kan kita ja lia kita pe perjalanan le kwa di situ. Oh, yang lewat situ. Iyo, hari-hari. Itu so ta ja lia rupa so ada petugas-petugas. Iya, so ada petugas. Banyak dari Polsek sto atau Polres. Dari perhubungan ada. Dari perhubungan. Ada tu om pake tangan panjang pake putih. Nah, itu le. Di kurang prit, prit, prit. Utu bilang so abis oto nggak ada prit. Mar so gitu katu dong pe tugas. Iyo, so musti katu. Tetap so musti prit. Iyo, supaya lancar itu depe, apa dong bilang, arus lalu lintas. Lalu lintas. Mar memang katu di situ ya, banyak orang ja se turung, turung-turung akang anak-anak sekolah. Iyo. Baik itu motor. Deng le kwa kita ja lia bagini, so tau-tau kwa macet di situ. Ja baparkir di pinggir-pinggir jalan. Iyo. Ah, itu tu yang bikin lebe macet to. Itu sebenarnya kan, anu, ada atur bagus-bagus, mar masih ada tu orang da baparkir. Iyo, parkir. Aduh, kong bukan cuma satu dua, ada berapa tu parkir. Serta bategor, nah, dia bilang, "Kiapa ngoni pe jalang?" Nah, itu no. So nimbole tasala. So nimbole tasala masih pagi-pagi. Iyo. Padahal mo tegor kan tu bagus. Iyo. Lebe bae torang togor, jang Tuhan yang togor. Iyo to? Sama deng tu tadi pagi, dang, tu perenungan tadi pagi tu ada bilang, Pendeta Alfred Daleno. Alda. Iyo. Jadi pendeta ada bacarita katu tadi pagi soal keinginan daging. Keinginan daging. To? Jadi kalau torang tahu ada yang biking salah, togor, no? Togor. Satu, dua kali, tiga kali, ampa kali, no? Kalau so ampa kali kong bulung le, serahkan jo pa dia. Iya. Kurang tunggu jo dia togor. Tunggu dia togor, no? Dia so togor sudah. No, abis. Kembali. Jangan ko rupa lagu, da togor babale bamar. Itu cuma lagu. Itu, iyo, betul. Betul, betul juga, kang. Ada togor babale bamar. Biasa bagitu, anak-anak sekarang apalagi na so ja togor. Iyo, itu lagi. Nya rupa torang dulu. Mar memang mo bilang depe pendidikan di skola so lebe menurun, nyanda juga. Nyanda nyo. Sama no, tata. Sama. Oh, bayangkan kalau rupa dulu toh, sedangkan guru masih ada 6 kilo toh, torang so menunduk. So itu, ya, so ketakutan. So basambunyi. Apa dang? Iyo. No, sekarang. Sekarang. Aduh, kasiang. Duh. Tar biar so baku sontong, so baku apa, tetapnya dong cuek. Cuma ja pangge guys atau bro. No, iya toh. Malah te ada tu yang baroko di muka. Iya. Pinjam dulu, bro, iyo. Pinjam dulu tu macis. Iyo. Tahu te wakil kepala sekolah. Kasiang. Itu le, kang. Mau bilang bagaimana? Apalagi sama deng tu cerita yang bilang guru toh, sama deng depe anak. Lantaran nya bikin PR, dapa guru katu tarik di talinga. Ngana so berapa kali ngana nya bikin PR? Manangis, pulang rumah. Salalu ko andalan manangis. Manangis pulang rumah. Kiapa ngana manangis? Iyo. Pak, napa ko tu guru? Guru dia ada tarik di talinga lantaran nentau le, nentau kote, nen nyanda beking sana PR. Mana sampaikan pa orang tua, nentau. Salah lagi penyampaian. Salah lagi. Aduh, salah lagi. Depe papa langsung tarik peda. Tunggu. Iyo toh. Pas dia pi skola, dia bilang, "Mana tu guru ini?" Iyo toh. Umpamanya dang ini. So pulang, aduh, dia babataria, "Eh, guru, kaluar ngana. Tapi anak ngana so se manangis." Itu le. Iyo toh. Ngana mo, aduh, dia so garis-garis tu peda di jalang. Iyo toh, babunyi kring krang. Depe paitua kaluar. Depe paitua kote pom. Kong kumis panjang. Aduh. Dia so gulung-gulung, "Kiapa da pangge ta pe meitua?" Terus bakacili. Iyo toh. Tadi ta dengar-dengar ngana babataria pangge-pangge ta pe meitua pe nama. Nyanda kwa, Bapak. Iyo toh. Kita cuma mo tanya pa ibu guru. Kiapa dang? Di mana tu mo kerja bakti akang? Padahal dia pe tako. Iyo toh. Dia bilang, "Aduh, dia pe laki kote ini, guru pe laki kote ini, pom." Aduh, baru baku dapa deng bakumis le kote. Iyo, kalau dia nyanda bakumis, nyanda talalu sangar, mar. Ada terus semua cerita. Iyo, belum ada menyapa dulu. Selamat pagi samua. Yo. Ya, yang ada babadengar di radio kacili maupun radio basar. Iyo, di rumah-rumah. Iyo, rumah tangga maupun nyanda tangga. Iyo, di rumah kacili, rumah basar. Rumah-rumah kopi. Iyo, di sabua-sabua. Iyo, rumah-rumah makan. Di kantin-kantin. Di rumah-rumah sakit. Di rumah-rumah tahanan. Rumah tahanan. Selamat pagi. Iyo. Yang ada babadengar juga di pasar. Betul, di pasar. Kan, iyo, di mana lagi? Di oto-oto. Oto-oto. Di terminal-terminal, loh. Ya, di bandara juga. Bandara. Di SPBU, SPBU. SPBU, iyo. Sambil batunggu mo baisi bensin, dorang dengar Wa Ober. Betul, betul. Lantaran samua SPBU tu lewat kamari. Banya skali tu da antre. Oh, baantri lo, nentau tu baisi. Baantri, aduh, apalagi tu dam-dam truk. Nah, solar. Sudah, kalau dorang kwa so dari tu hari ta lia. Rupa Utu lia so pemandangan yang biasa. Itu no. So jadi kebiasaan. So jadi kebiasaan. Torang lain untuk menyapa tu yang torang pe pemerintah. Ah, iyo. Yang ada di pusat. Yang dari atas dulu. Yang torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden. Iya, torang pe apa, Kabinet Merah Putih. Merah Putih, pembantu-pembantu presiden. Iyo, sekretaris, semua. Baru torang pe daerah lo. Ah, betul. Sulawesi Utara, torang pe gubernur, wakil gubernur. Torang pe wali kota, wakil wali kota. Bupati, wakil bupati. Torang pe camat, bapak, ibu camat. Dulu di kelurahan, di kampung-kampung, di desa-desa. Lura-lura, Ketling. Ketling. Iya, sekarang apa, Kapitalaung ke apa tu? Iya, Kapitalaung itu sama deng lura tu, kang? Lura atau, iya, iya, sama. Kalau maweteng, maweteng itu tu pala tu, atau bagaimana? Pembantu pala. Oh, begitu. Begitu dan dorang. Itu kepala jaga, kepala lingkungan. Ah, betul. Masih pagi-pagi so bilang, "Eh, bandera pasang." Utu bilang, "Ih, baru abis 17 Agustus, tu laeng suruh cabu, ini dah suruh pasang." Kiapa ada yang Neng tahu ada apa sto dalam rangka hari ulang tahun sto provinsi atau apa? Mungkin sto, kang. Mungkin sto. Ulang tahun provinsi komang nanti tanggal 20, 20 berapa kote? 23 sto, kalau nggak salah. 23 atau depe, ini kalau nggak salah. Atau mungkin ada event sto, mungkin ada kegiatan sto, kang. Supaya torang dang pe daerah ini, Sulawesi Utara, khususnya Kota Manado, dapa lia lebe fasung. Betul. Iyo to. Mar kalau menurut kita nih, menurut kita. Iyo, iyo. Ngana pe pendapat. Iyo, kita pe pendapat. Sebagai warga negara, apa salahnya so kalau torang pasang bandera terus? Terus, ih, salah so? Tong pe bandera negara komang. Bukan berarti ngana salah. Bagus itu, mar. Lo, ngana baru satu minggu so keas tu merah putih. Eh, berapa kwa so dia? Eh, itu le, no. Beda ke tu dengan tu event-event lain. Piala Dunia atau apa, Piala Eropa. Dorang so mo pasang lagi dong pe. Itu komang beda deng, iyo, kalu rupa ada piala-piala dunia bagitu, tuang. Belum depe waktu do, dong so pasang. Padahal nanti 2026. Dong se gag, dong se pai-pai le. Baku lawang basar. Sudah, Utu so mo persiapkan lo. Oh, bagitu dang. Dua negara Utu pe persiapan. Jangan ngoni tanya mana, yang penting rahasia. Rahasia. Ngoni tunggu jo nanti ngoni lia kalu so berkibar. Lia so berkibar tahun 2026. Kalu umur panjang. Umur panjang. Kalu torang masih boleh baku dapa. Betul. Iyo to. Mar torang so musti punya keyakinan, so musti yakin. Yakin. Iyo to. Deng, sapa tahu juga katu torang pe PSSI Indonesia ini boleh masuk Piala Dunia. Ah, betul. Iyo to. Rupa tadi malam ada, kalamaring. Oh, sabantar malam. Sabantar malam ada. Sabantar malam Indonesia mau berhadapan dengan Libanon. Libanon. Mudah-mudahan jo bermain cantik, bermain bagus. Rupa tu, kalau kok depe hasil, kalau rupa tu hari Jumat ka Sabtu itu. 5-0. 5 ka 6-0. Iyo, 5 sto. 6 sto. Banyak kosong. Banyak kosong pokoknya. Memang katu, ya. Kadang-kadang juga katu dorang pe, namanya orang bermain lo. Iyo. Iyo to, ada kadang-kadang dorang bilang ada depe fit, ada nyanda. Ah, dong bilang kan bola bulat. Bola bulat. Sama deng bola roda. Kadang-kadang di atas, kadang-kadang di bawah. Itu, no. Begitu juga torang pe kehidupan. To? Kadang di muka, kadang di belakang. Kadang di belakang, kadang di atas, kadang di bawah. Mar kita suka di atas. Karena kurang tengo-tengo tu di bawah, nah. Mar, mo lia le ini torang pe apa ini? Torang pe, mar tunggu. Torang belum kelar menyapa ini. Iyo, belum samua torang pe kapala-kapala kantor, kapala-kapala dinas, to, perangkat apa, SKPD ka apa depe nama, samua-samua. Baru torang pe katu, torang pe penjaga dang, to, garda terdepan. Iyo. Torang pe TNI Polri. Angkatan Darat, Laut, dan Kepolisian. Nah, udara juga. Baru torang pe, apa kote tu pembela perda itu, Pol PP. Pol PP. Ah, itu. Polisi Pamong Praja. Betul. Sama deng tu dong cerita tu, serta bilang, "Oh, ngana pe papa kok di mana so?" "Oh, ta pe papa kok POM." "Oh, ngana pe papa?" "Oh, polisi." Oh, sama kote, kok torang samua. Sama. Ngoni mo bilang, ngoni kok tu lebe andalan. Kiapa ngana pe papa di mana? Pol PP. Yang penting polisi. Yang penting ada depe P. Iya, ada depe polisi. Jadi, ini pagi torang mo bacarita soal lagu. Oh, lagu. Lagu ini. Oh, ini, oh, depe topik gonjang-ganjing royalti lagu, nah, itu. Penyanyi deng pencipta lagu. Kita le so mo tatrus manyanyi, mar. Itu. Aduh, tatrus langsung sadar. Ngana lia royalti ini apa? Apa dang? Ngana bilang tadi apa itu tu? Iyo. Iyo. Royalti itu, royalti itu apa kote? Penghargaan. Penghargaan untuk karya-karya apa, musisi, penyanyi-penyanyi. Atau ngana punya hasil satu karya. Itu ngana pe apa? Kalau dorang beking, ngana musti terima royalti. Iya, betul. Pembayaran dang upah. Mar kiapa kok nanti sekarang dang? Atau mungkin so dari dulu-dulu sto ini, kang? Cuma nanti heboh sekali ni akhir-akhir dekat ini, kang. Iyo, nintau le kok dorang da kase kaluar ini peraturan ini kok bagimana? Iyo, sebenarnya depe mekanisme bagimana, kasiang, kang? Tu hari banyak orang ja batanya, "Tu ngana reken tu tau?" Ih, kiapa Utu? Kok le banyak tau? Bagimana ini royalti ini? Sebenarnya bagimana? Iyo, bagimana ini? Tu bilang, "Oh, nanti no batanya pa dorang." Utu kasiang nintau lantaran Utu ini bukan termasuk musisi. Ah, itu no. Utu ini mo susah. Ah, itu le. Jadi katu itu, royalti dong bilang mencakup, apa, untuk membayar dang itu, musiman, apa, musisi-musisi pe karya dang katu. Oh, dong pe ciptaan, memberikan penghargaan untuk dorang, bagitu. Berupa pembayaran. Iya, begitu. Jadi kalau ngana nimbole menyanyi sambarang. Jadi, odo, kita yang cipta tu lagu, mana musti bayar. Ah, itu. Begitu sto, mar sudah. So ada kesepakatan. So ada kesepakatan untuk diakhiri. Itu bulan Agustus, bulan Agustus baru-baru itu anggota DPR, pemerintah, deng itu, musisi-musisi, musisi-musisi tanah air itu ada Piu, Ariel Noah, Sammy Simorangkir. Dorang katu so rapat bersama untuk apa, menciptakan satu hasil. Jadi semua sudah diakhiri, kong, itu anggota DPR bilang katu, jadi masyarakat sekarang so boleh. So boleh. Iya, nggak usah. Sama deng katu tu tidak perlu khawatir lagi untuk memutar atau menyanyikan lagu. Iyo, lantaran tu hari to, kalau mo pi kafe-kafe. Nah, atau so boleh sambarang. So boleh. Aduh, untuk bilang, aduh, maitua kan ja manyanyi-manyanyi to. Hobi manyanyi. Hobi manyanyi. Ya, biar cuma sampe cuma di manyanyi, manyanyi. Biar cuma pende, asal so manyanyi. Itu. Kong tu bilang, "Eh, jangan coba-coba sekarang. Sambarang. Jangan boleh sembarang. Ngana manyanyi umpamanya jangan sakiti hatinya." Nah, itu. Ngana musti bayar tu royalti. Iya. Pa sapa depe pencipta? Umpamanya Rinto Harahap. Ah, iyo, itu no. Kong dia bilang, "Kok bagaimana dang kalau orang menyanyi Indonesia Raya?" Nah. Ngana musti mo bayar depe royalti pa sapa kote depe pencipta? Iyo, W.R. Supratman. W.R. Supratman pe keluarga. Keluarga. So itu le kang untuk bilang, eh, bukan main di stadion-stadion kalau Indonesia menyanyi, bermain. Sudah jo itu, kita sampe sekarang nyanda mangarti bagaimana dang kalau tu radio-radio ja putar. Ah, itu mungkin sto dorang so baku tau, so baku, so bayar satu kali. Oh, bagitu dang. Oh, ada depe royalti pa dorang. Oh, iya sih, atau bagaimana yang punya sto, ya lah, untuk No, apalagi kan kalau bilang lagu, aduh, kasiang. Orang Manado kan kasiang hobi sekali biking acara. Biking acara, lo. Oh, sadiki-sadiki keyboard, disco. Sedang Bivi hari jadi dong biking acara. No, apa dang? Oh, do, so itu le kang. Mur buka main kang. Sadiki-sadiki karaoke. Untuk bilang buka main kang. Kalau dah hari jadi, kong dorang menyanyi selamat ulang. Sapa pencipta? So, ah, itu. So musti bayar. So musti bayar. Dia so mo datang di orang hari jadi. Nah, itu dia. Kita da dengar, ngoni da bayar menyanyi 10 kali. Nah, itu no. Heran le kok kaluar-kaluar tu keputusan-keputusan begitu. Mungkin sto kalau tu ja bagitu dang, kalau misalnya di tampa-tampa usaha sto. Tampa usaha sto, iyo. Mar nanti sabantar, iyo, supaya jelas nanti batanya langsung deng narasumber. Ada narasumber katu sabantar. Oh, sabantar ada narasumber. Iyo, ada, dia juga salah satu, apa, musisi. Musisi. Oh, iyo no. Iyo. Jadi nanti di Forum Kawanua sabantar ada no. Iya. Jadi memang itu, memang musti dia kase tau, musti terangkan bae-bae. Bagaimana jangan orang salah lantaran orang ketemu bahannya hobi. No rupa ini, RRI, mo beking bintang radio. Nah, itu. Ada berapa lagu tuh? 10. Iyo. So musti bagaimana itu kira-kira? Bayar depe royalti atau belum tu dorang mo latihan-latihan. Nah, itu tuh. Kecuali kok torang manyanyi dalam hati. Nah, itu so nya udah patau. Atau ngana cuma menghayal, iya toh? Jadi torang pe topik ini pagi. Iya. Apa itu royalti lagu? Iya. Ah, bagaimana? Itu. Kalau yang torang ada bilang tadi itu topik nanti akan dibahas di Forum Kawanua. Jadi torang pe topik ini pagi, pendengar, ngoni yang mau berbagi SMS, WhatsApp, Iya. Sapa tau ada yang dari pa ngoni-ngoni mo tau, yang tau dang to, apa itu royalti lagu? Ah, sapa tau juga ada musisi. Iya to, atau ada pencipta-pencipta lagu yang ada badengar itu kong tau dang. Jangan ngoni mo tanya kasiang pa torang dua. Lantaran torang dua bukang musisi. Ya, itu le, yang tasala lagi. Torang dua ini cuma menyambung apa yang ngoni bilang. Mungkin ada solusi dari pendengar-pendengar. Betul. Ada masukan-masukan. Bagusnya bagaimana? Iya, komentar-komentar. Iya toh? Betul. Jadi ngoni boleh no sebentar di 08219583 5080. Ah, boleh ngoni di WA. Apa lagi lo? Apa, di YouTube di juga. YouTube, di Facebook. Facebook, iyo. Silahkan. Kasih kemari komentar. Betul, betul. Nanti Utu deng Alo baca. Iyo, nanti torang bahas sama-sama di sini. Lantaran tidak menutup kemungkinan ada dorang da badengar toh. Oh, iyo, yang pasti, mengerti dang pasti dong da badengar. Iyo, jadi torang pe topik ini pagi, apa itu royalti lagu? Iya. Itu ne torang pe topik. Kalau menurut ngoni bagaimana? Iyo, mungkin ada pengalaman ngoni dengan pengalaman. Jadi mungkin ngoni pernah manyanyi kong dapa komplain atau bagaimana? Toh dapa, eh, ta pe ciptaan itu. Nah, itu. Jadi potong bebek gangsa itu ta pe ciptaan. Ah, itu. Iyo, ngana terus langsung bilang, "Ngana mo masa jo di kuali." Nanti ngana pe nenek minta dangsa. Jadi sabantar nanti ada komposer, dia kwa komposer deng penata musik rekaman. Iyo, ada Dedi Arga Galuanta. Galuanta. Aduh, mantap. Oh, dia komposer, kan? Iyo, nanti kalau mo batanya itu soal royalti lagu, batanya jo di situ, pa dia dang. Kalau torang kasiang, ya. Ya. Bagaimana, eh? Torang kalau ngoni mo kase akang royalti, torang nya tolak. Itu le, betul. Sapa mo tolak tu berkat, to? Dorang bilang, "Eh, ni Ba Ober so musti ada bawa royalti." Mungkin juga salah satu begitu, to. Ada depe pencipta. Betul. Mar ini kan sudah. Kalau Ba Ober so RRI punya. Oh iyo, so memang. Jadi kalau ngoni mo iko-iko tu acara begini, ngoni musti bayar pa RRI. Ah, betul. Royalti depe nama itu, iyo. Apalagi kalau ngoni iko putar torang pe musik pengantar, jingle dang apa, atau apa. So musti baku bayar. So musti baku tahu, baku reken. Ya. Jadi ceritanya katu, jadi apa itu royalti lagu, to? Iya. Sapa tahu ngoni ada pengalaman-pengalaman sementara manyanyi kong orang togor, "Eh, ngoni so manyanyi ini pe lagu, bae-bae ngoni." Boleh. Nah. Pemerintah so kase kaluar keputusan bahwa berani manyanyi satu kali, tetap musti bayar berapa persen. Nah, betul, itu, no. Begitu. Mari, ya, nanti jo torang apa sebentar. Iya. Ngoni jo kase kamari komentar. Betul. Solusi atau jalan kaluar bagimana ini royalti? Iya, bagusnya seperti apa. Mar yang pasti katu sama deng kita ada bilang tadi, jadi tu bulan Agustus lalu kan so dirapatkan keputusan bersama bahwa masyarakat so nda perlu khawatir mo putar lagu atau mo manyanyi. Nah, cuma depe mekanisme seperti apa, belum jelas. Iya. Jadi so boleh manyanyi lantaran, aduh, kalau orang kaweng atau orang hari jadi, kalau dia pake keyboard, manyanyi, biar cuma pende. Iya, asal so manyanyi. Asal so manyanyi. Oke, dang, Lo. Serba acara ini belum. Samua. Oh, belum mo pigi kita. Belum mo istirahat sadiki le. Untuk pe jam kok ini mati kok. Untuk da pake bukan main ini kok orang tanya jam. Jam berapa ini tu? Aduh, jam berapa lewat bageser ini. Jadi, apa kote, kalau ada informasi lain, iya, boleh. Boleh berbagi deng torang to. Informasi apa ke to? Iya. Apakah soal beras? Beras. Bagaimana, beras masih mahal atau bagaimana ini? SPHP, aduh, masih bagitu-bagitu depe harga. Mar katu, kita da rasa ini kalau kita pe leher nih, ta pe leher memang sadap tu baras. Beras apa? Sadap. Beras apa ini, Lo? Itu SPHP. SPHP. Ta da coba beking. Betul. Mo masa. Untuk ada apa tu ngana ada bilang terus. Ah, kiapa? Ada lihat tu depe apa? Depe kadaluarsa. Masa kalau, iyo. Expire. Betul, ada to? Ada. Mar sampe 2026 untuk punya. Untuk bilang, mitua bilang, "Apa lagi ngana?" Tu bilang, "Mitua di mana ngana taru akang tu karung SPHP?" Ngana mo lia dang. Kiapa ya? Kiapa ngana so pemberi harapan palsu, so? Bukan. Napa Alo da bilang, kwa di tampa, di karong beras itu ada tulis depe. Jadi memang betul kote, Lo. Jadi musti kase bilang ada masyarakat, ada masyarakat dia belum tahu bahwa di situ so ada batas kadaluarsa. Basa, iya, kadaluarsa. Mar, itu waktu kita ada mo masa, kita, apakah karena kita pe rice cooker tu yang so kalah, so parah? Jo rupa ada mo masa tu, baru kage-kage depe sore, lengkali kan ja tatunda makang, lengkali depe sore so bakuning. Iyo, itu le, no. Untuk ja bilang, itu, no. Ja bilang pe memang sadap depe baras. Iyo, mar so ja bakuning, so ja babobou sadiki, nyanda so enak tu babobou. Oh, berarti mungkin depe sistem ini, kalau mo teru ini nasi ini, to, so musti iko langsung makang kase abis. So, itu jo sadiki-sadiki. Ja ukur-ukur berarti kalau teru, kang. Jadi ngana satu hari berapa kali makang, ngana ukur ka sana, ngana pe keluarga, umpamanya ngoni ada ampa. Iyo to, tiga cupa cukup. Betul. Beda katu deng jang komang so talebe le komang, to? Kase ka sana pa orang kakas. Ah, oh, nya riki. Talebe sadiki itu, iyo to. Cupa ngana musti kase full. Jangan na toki dari bawah, depe liter. Baku sedu katu, itu kote. Ini ada bawa cerita le kote, apa, liter, ta so ta singgung liter, to. Ini tu hari apa itu, eh? Napa dorang ada bacarita-bacarita dang tu mama-mama di muka rumah ada bacarita. Odo tau jo. Mama-mama kong nentau. Oh, apalagi kalau pagi-pagi bagini. Odo tukang kepo. So di bawah pohong. Apa kote dong bilang ja bahibah. Iyo, apa itu? Bacarita-bacarita orang. Kita ada sempat dengar-dengar, ukuran liter apa ini, ukuran-ukuran apa ini? Pagi-pagi tau jo kalau so bacarita ukuran to. Iya, iya, iya. Oh, itu dang, oh. Ini kata dia ada pi bablanja kata di, apa, di pasar. Dia ada bablanja kata baras, to. Ada blanja 2 kilo. Kong lantaran pa depe rumah ada timbangan, kong dia tes ulang. Timbang ulang. Ada beli 2 kilo, cuma 1 kilo setengah serta timbang. Aduh, rupanya. Kayaknya tu setengah kilo itu bebe so makang. Nah, itu no. Entah dong yang beking bagimana tu timbangan di sana, kang. Tu katu samua Nyanda samua dang katu. Ada oknum-oknum dang. Ada tu oknum katu kurang ajar. Sebenarnya kok itu biasa kan dulu tu ada salah satu dinas. Dorang ja pi ba cek ulang tu bagimana tu timbang, takar, ukur. Iyo to, ngana pe timbangan dorang ukur ulang. Iyo. Mar tu lia-lia so nyanda. So nyanda, kang. Cuma nanti ada ketika ada sesuatu yang terjadi, yang Ketika ada mo dorang bilang, oh, sesuatu yang viral, ada mo apa, sidak. Sidak. Kong sidak le kok bilang-bilang bagimana? So itu le. Eh, ganti ngoni pe liter. Lantaran ada mo sidak. Itu mar, itu dulu sto kwa, sekarang sto mar rupa itu. Tu ada tu mama-mama bacarita. Iyo, nintau. Berarti masih ada mar satu dua orang sto. Iyo, nintau katu sekarang so lebe soe sto. Tu apa? Nah, sekarang komang torang mo break dulu. Iyo. Mo istirahat dulu. Mo minum kopi sadiki dulu. Informasi. Nah, nanti tong. Jadi torang pe topik ini pagi, apa itu royalti lagu? Ah, itu ne. Silakan. Ngoni mo boleh mo bakomentar di 082195835080, itu for SMS, WA. Atau WA. Boleh juga di YouTube RRI Manado. Deng di Facebook. Facebook juga. Oke, bagitu jo deh. Yuk. Yuk. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepas ke tengah, masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, tapi, Devi, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Halo. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 16 12 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, kembali lagi Utu deng Alo di Baober. Betul. Jadi torang mo bahas pagi ini, apa so itu royalti? Apa so itu tu royalti? Royalti lagu. Susah atau gampang so itu? Dia sama deng tumbuhan atau apa? Makanan apa itu? Makanan apa itu? Bagarang atau manis atau apa? Itu sabantar tu royalti. Betul. Jadi sabantar selain itu Dedi Arga Galuanta, komposer penata musik rekaman, nanti ada rencana mo ada narasumber lain juga mo datang dang. Mar Lo, sebelum torang mo babaca ini, kan Utu lia-lia tu hari tu RRI Fest. Oh, iyo. Ada beking di Manado Bay. Iyo. RRI Manado ada beking. Dope mantap depe pelaksanaan. Rame, kang. Acara. Lancar, berjalan lancar, bagus skali depe susunan acara. Iyo, itu makanya kita baru mo bilang ini. Ini ada ucapan terima kasih katu. Dari terima kasih, pimpinan. Betul. Pimpinan LPP RRI Manado. Tentu torang pe pimpinan LPP RRI Manado, dia ada bilang ka samua pihak yang ada membantu terlaksananya ini acara RRI Fest 2025 RRI Manado. Boleh terlaksana. So terlaksana dengan bagus sekali. Mulai dari RRI Fest di Manado Bay. Ada juga kegiatan donor darah di auditorium RRI Malalayang. Deng jang lupa lo, di kampung, di desa Darunu sana, dong da batanam so kalu nyanda salah. Ada tanam mangrove. Mangrove. Oh, iyo, iyo, iyo. Jadi kalu tu mangrove itu so jadi bagus lo, boleh jadi beking lokasi wisata. Betul. Deng selain itu juga mo berterima kasih katu to untuk sponsor-sponsor dang to, para pendukung dang. Yang so apa, yang so membantu dengan terlaksananya itu torang pe acara. Betul. Iya, pertama-tama torang pe Bapak Wali Kota Manado. Ya, betul. Dalam hal ini ada Direktur Perumda Pasar Manado. Pasar Manado. Ada juga pimpinan Bank Indonesia. Iya, serta sponsor-sponsor. Iyo. Ada air mineral HZO. Ada PT Pegadaian. PT Pegadaian, PLN Nusa Daya. Betul. Ada Modena. Modena. Ada Klinik Pramita. Ya. Ada UDD PMI Sulut. Ada PT Paragon. Ada PT Rembaka. Rumah Kopi Om Iker. Ah, itu dia. Ada rumah makan ikan bakar Om Iker. Deng juga untuk PT Tirta Investama air mineral Aqua. Aqua, iya toh. Ada Aqua. Betul. Jadi sekali lagi terima kasih untuk kerjasamanya. Semoga katu tantu hubungan baik yang so terjalin boleh tetap terjaga. Amin. Sukses untuk semua dan sehat selalu. Iyo, semoga juga semua pe usaha bisa berjalan dengan baik. Betul, betul, betul. Toh? Jadi torang pe topik apa so itu royalti lagu? Susah atau gampang? Apa? Nah, iya toh. Mar jangan ngoni mo tanya pa torang dua nanti. Jang batanya, ne. Sebentar. Iyo, iyo toh. Nanti batanya sabantar di forum Kawanua. Kawanua. Kalau ngoni mo tanya pa torang dua, paling torang dua cuma jawab, "Kamu nanya." Iya toh? Kamu bertanya-tanya. Berarti torang semua babaca jo ini. Torang babaca jo. Yang pertama ini dari, oh, do, Tomohon. Tomohon. Tau jo to, kalau Tomohon to. Om sapa kote dia? Tabea Baober, Utu deng Alo, Tomohon cerah. Iyo. Jokowi bacarita soal royalti lagu. Kalau lagu Birman dapa riki mo dapa royalti, makase. Nah, ini dia batanya. Dia batanya. Nanti tanya jo sabantar. Iyo. Menurut Jokowi kata royalti itu uang jasa yang dibayar oleh penerbit. Nah, baik buku, lagu, film, lagu, apa, dan lain-lain. Iyo. Begitu. Jadi Om Jokowi kalau lagu Birman dapa riki, nah, itu. Dia kalau dia dapa riki bayar. Usahakan basambunyi. Kalau nyanda dapa riki, nyanda bayar. Sto bagitu, sto kang. Ini ada dari Tanta Nona. Ah, Tanta Nona. Selamat pagi, pagi, pagi. Yo. Aduh, bagus sekali ini topik. Kita pe anak ko itu penyanyi. Oh, ya? Jadi menurut kita, kita tanya pada itu royalti lagu itu bentuk kompensasi kata atas penggunaan karya musik secara komersial oleh berbagai pihak. Ah, itu no. Iyo, betul. Mantap itu, Tanta Nona. Tanta Nona, Om Alo deng Om Utu juga terima kasih. Oke. Ini selamat pagi, Baober. Kalau bacarita royalti lagu, itu katu penghargaan bagi pencipta, penyanyi lagu tersebut. Mar, kita sampe skarang nda pernah dapa kita pe royalti lagu paling top dulu. Iya. Lagu Tumbu-tumbu Blanga, Blanga Minya Rom. Kiapa kang? Om Burs. Iya, Om Burs. Lantaran rom cakalele buka satu di bawah. Om Burs, Om Burs. Nintau sapa yang cipta lu lagi. Iyo, so itu le, no. Ah, ini juga. Selamat pagi, Tanta Wisya. Selamat pagi. Pagi, Tanta Wisya. Menurut kita, Om Utu dengan Om Alo, itu royalti musik, itu bentuk pembayaran yang diterima oleh pencipta lagu atau penulis lirik atau pemegang hak cipta kata. Apa waktu kata dia, dorang, dia penciptaan itu orang ada menyanyi. Oh, bagitu, eh. Mantap, mantap, mantap. Iya. Ini cuma mau batanya. Ah, ini mau batanya. Mar dia batanya laeng kwa ini. Iya. Mo tanya kata Tanta Tin masih mo action. Ah, iyo, mo beking pendengar kecewa dang. Oh. Dari Opa Kinara di Bitung. Oh, katu eh. Iyo. Opa. Jangan sampe kecewa, On. Iyo. Tadi katu torang menyapa katu pa dorang, Oh, iyo. Opa-opa, oma-oma. Oma-oma, om-om, tanta-tanta. Nyong-nyong. Nyong-nyong. Kasiang. Ade-ade. So lupa. Jadi, itu memang torang kalo so dapa bacarita, kang. Iyo, itu. Kasiang, so no mulai tasinggung satu masalah, no, apa dang? Jadi, nanti Tanta Tin kan ada, masih ada, dorang bilang ada berlibur. Ya, ada, dong bilang mau menikmati dulu tu pensiun pertama. Pensiun pertama. Begitu. Sapa tahu Tin pulang kamari, so ada berdua. Oh, iya. Iya, tidak bersatu. Amin. Iya, toh. Lantaran bukan cuma bersatu kita teguh. Berdua juga kita teguh. Ah, iyo. Yang penting itu, no. Aduh, hilang, hilang. Lanjut. Iya, selamat pagi. Pagi. Tadi Om Marlon. Ah, selamat pagi, Om Marlon. Pagi, Om Utu deng Om Alo. Yo. Ini bicara tentang musik kan, royalti. Nah. Itu pembayaran. Oh, pembayaran. Ini kata boleh berasal dari pemutaran lagu. Nah. Sama deng di RRI. Nih, itu jadi musti membayar sama deng di konser atau di online atau di dalam iklan atau media-media lain. Memang banyak, banyak katu. Banyak. Depe tampa baputar-putar dang, dong bilang to. Betul. Sama deng kita bilang pa ngana tadi dang. Iya. Deng kita sandiri nya mangarti no, kalau radio mo putar dang bagimana? Itu, no. Ah, kerjasamanya seperti apa, bagimana itu? Ih, so, betul. Ah, ini tante, siapa ini? Dorkas. Dorkas. Oh, selamat pagi. Pagi, Tante Dorkas. Dari Dorkas di Tondano. Ada mo bilang, aduh, kita riki tatawa, Om Utu deng Om Alo da bilang, kalau menyanyi dang Indonesia Raya, berarti torang mo kena dang tu depe apa ini kan, depe bayar-bayar. Oh, iyo. Aduh, so, ke bagimana le kalau bae tu 17 Agustus so lewat. Terima kasih. Itu le, kang. Dari Dorkas di Tondano. Nah, bagitu juga kan kalau bacarita bilang royalti lagu, toh? No, kalau torang ja baibadah-ibadah di rumah. Iya. Nah, kan torang manyanyi-manyanyi lagu rohani le itu. Betul. Apa ada depe royalti itu? Nah, itu toh. Ini lanjut deh. Iya. Shalom, selamat pagi Om Utu deng pembawa acara Baober. Aduh, deng nintau tetap pe nama, kang. Iya, dia so lupa. Deng Alo nih. Alo. Kita penggemar acara Baober, so lapang taong. Deng setiap hari dari pagi sampe sore, bahkan malam setel radio. Iya. Mo usul kwa kalau boleh, tu apa, tu putar kwa tu lagu yang torang penggemar sedap ja dengar. Iya. Karena yang kita tahu tu penggemar radio, sekarang kurang tu orang tua yang seumur 50 taong. Oh. Bahkan banya so lansia. Jadi jangan putar tu lagu-lagu anak muda. Nah, ini gampang mo bahas ini. Deng kalau hari Minggu lagu Kristen kwa, apalagi pagi, soalnya kita perhatikan tiap so mo magrib, 1 jam, sore lagu Muslim. Mohon maaf nih kalau salah, iya. Iya. Kita usul ini, Tuhan berkati torang semua, jayalah RRI. Amin. Oke. Jadi bagini, nyanda depe nama le kwa ini, no. Iya. Jadi bagini, Itu torang dang kalau mo putar lagu katu di RRI itu, itu kalau rupa di Pro 1 to, ada depe jam-jam. Jam-jam anak muda, ada depe jam-jam khusus untuk orang tua to. Lantaran juga ada pemutaran lagu itu berdasarkan survei. Bah, betul. Ya, to? Oh, kalau jam bagini di Pro 1 banyak di anak muda badengar. Nah, baru kalau rupa ngoni mo dengar lagu to anak muda, pigi di dengar Pro 2 di 97,7. Kalau ngoni mo dengar tu lagu daerah dari ujung apa, Merauke, apa, dari Sabang sampe Merauke, ngoni dengar di Pro 4 di 1188 atau 88,6 FM. Ah, betul. Nah, bagitu. Jadi so ada porsi-porsi. Iya toh? Betul. Jadi kalaupun untuk lagu-lagu religi disesuaikan dengan acara. Betul. Ah, betul toh. Kalau rupa mo ada jelang untuk kegiatan gereja atau ada acara mimbar agama, toh, itu torang putar-putar lagu religi. Masing-masing agama kan torang putar dong pe lagu. Iya, semua ada. Jadi nyanda mo membeda-bedakan dang. Bagitu dang. Iya, betul. Bagitu ne. Ini ada dari Hans. Oh, pagi, Hans. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Om Alo. Aduh, bicara tentang royalti, kita ini penggemar atau penyanyi. Mar kasiang cuma menyanyi-menyanyi di apa? Di kafe, kamar mandi. Kadang-kadang, kadang-kadang juga di kamar mandi. Kita kok mo cari ingin tahu. Apa, eh? Sapa yang musti mo bayar dang kalau kita manyanyi? Tentu jangan kalau apa, ngana sandiri yang so manyanyi. Ngana yang manyanyi, berarti ngana yang bayar. Sto dang, sto le, nanti batanya. Lebih jelas sabantar batanya. Iyo, betul itu. Ini selamat pagi, Bapak Utu deng Bapak Alo. Ini di luar topik. Mo bilang, itu timbangan di Pasar Tomohon, bae ikan laut, mujair, ada daging, ayam, samua ruci, nda butul. Minta tolong pemerintah Tomohon tegakkan dan priksa dorang pe timbangan. Nda butul samua. Kong torang pembeli sangat-sangat dirugikan karena dorang pe timbangan bekeng nae urat. So mahal kong nda butul. Kalu dorang itu nda usah kase bajual di pasar karena timbangan meresahkan pa torang pembeli. Ah, ini no. Betul, betul tong da bilang tadi to. Bagus, satu, dua, tiga kali togor, kong dong masih beking. Nah, ketika dapa ulang, langsung kase pinda. Atau nda usah kase bajual situ pa dorang. Rupanya kabal to. Bagitu dang. Lanjut ini. Lanjut? Ada? Lanjut, ada di sini. Selamat pagi, Om Utu deng Om Alo. Ini Julita Rompa, cuaca kiniar Tondano cerah. Bacarita royalti lagu, itu adalah imbalan pembayaran yang wajib diberikan kepada pencipta lagu, pemegang hak cipta, dan pihak terkait lainnya atas penggunaan karya musik karena secara komersial. Itu jo ne, terima kasih. Oke, makasih. Terima kasih. Ini ada dari Opa John. Selamat pagi, pagi, Opa. Dari Opa John di Wewelan Tondano. Oke. Biasa dang Opa John deng tamang-tamang, kalau pagi-pagi bagini batunggu panumpang, torang kwa ojek pangkalan. Jadi samua kalau ada yang tanta-tanta mo pi pasar, torang tunggu. Sambil batunggu, torang badengar Baober. Nentau lei, pemerintah kase kaluar ini undang-undang tentang royalti. Aduh, so nyanda karja laeng, kang. Kong torang kasiang mo manyanyi dang Indonesia Raya, so nimbole, kurang tako-tako. Terima kasih dari Opa John. Itu ada dang tu lagu ojek, tukang ojek. Ada to tu dia. Ada, iya. Tahu juga lagu-lagu Manado, iya to. Sama dong bikin lagu. Ini pagi, Baober. Pagi. Jenis-jenis lagu tertentu yang tidak memerlukan pembayaran royalti seperti lagu yang sudah masuk domain publik, lagu kebangsaan, dan lagu yang tidak digunakan untuk tujuan komersial atau dibebaskan oleh penciptanya. Dari Rian di Malalayang. Oh, ya? Betul. Ada dari Herdelin Bawoto. Pagi. Pagi, Baober. Yo. Om Utu deng Om Alo. Om Utu, Om Alo, baca akang kwa torang pe komentar. Ada di mana? Apalagi tentang topik to. Di mana dang itu komentar? Ini Utu sementara baca. Oh. Lagu orang laeng yang torang manyanyi, itu musti dibayar. Apalagi for torang pe pencipta lagu. Terima kasih, ne. Yo. Ya. Terima kasih. Jadi torang pe topik, selain bahas topik, ada informasi lain, boleh no bahas di sini. Apa so itu royalti lagu? Susah atau gampang? Ah, bagitu. Selamat pagi. Pagi juga. Dari Tante Nana. Selamat pagi, Om Alo. Selamat pagi, Om Utu. Ini bicara tentang royalti. Kalau mau pikir, bukan cuma lagu. Apa dang? Ini kan hasil torang pe ciptaan. Ciptaan, iyo. Lia jo tu tampa dudu yang pemerintah so beking yang di pusat kota. Berarti kalau torang dudu, torang le musti bayar. Depe nama itu pajak dudu. Nya sampe bagitu le dang. Itu kali itu kan, komang dorang ada pasang, dong da taru situ memang for orang mo dudu. Mo dudu, jangan bikin rusak komang. Iyo to, Tante Na? So talalu komang kalau biking bagitu mo dudu, kong mo bayar. Aduh. Memang gitu. Kecuali bayar royalti kan itu kan tu hasil karya, hasil ciptaan. Kecuali ngana pi di bioskop kong ngana dudu di dalang, nah itu bayar tantu. Bisa betul itu. Jadi memang itu. Atau ngana pi di rumah makang kong dudu, bayar. Betul. Ya kadang-kadang juga di rumah makan so musti ngana bayar depe royalti. Ah, itu. Itu ada depe pajak. Sedangkan torang makang bayar. Bayar. Padahal torang mo bayar itu. Iya. Torang mo makang, torang da pesan ini, umpamanya satu paket ini. Torang bayar depe pajak. Itu no. Ini ada dari Arifandi. Halo Om Utu deng Om Alo. Yo. Mengenai soal royalti, ada beberapa musisi yang so kase free. Oh, bagitu. Itu depe royalti lagu untuk UMKM. Oh. Sama deng Ariel Noah, Ari Lasso, Ahmad Dhani, dan lain-lain. Oh, bagitu dang. Jadi mar kan itu torang masyarakat nintau mana tu lagu yang boleh, mana tu lagu yang boleh. Iyo. Berarti kalau torang mo manyanyi musti cari tahu dulu ini. Sapa pe ciptaan ini? Sapa pe lagu? Iyo. Jang sambarang. Iyo. Arifandi ini kok belum dengar torang dua pe lagu. Oh, apa dang? Selamat pagi, Pak Ober, Om Alo, deng Om Utu. Ini dari Billy Dendeng di Watudambo. Ya. Dua info. Watudambo cerah bacarita tentang royalti, imbalan pembayaran yang diberikan kepada pencipta atau pemilik hak atas pemanfaatan karya intelektual mereka, seperti hak cipta, paten, atau merek dagang. Pembayaran ini bisa berupa persentase dari pendapatan atau berdasarkan jumlah penggunaan suatu karya atau aset. Beuh, mantap. Tuh, terima kasih. Yo, terima kasih, Bil. Ini ada dari Meici. Ah, Ci, selamat pagi, Ci. Selamat pagi, Om Alo deng Pagi juga. Om Utu dari Meici. Semua, semoga kita semua ada bae-bae jo. Iyo, amin. Ini acara selalu diberkati untuk menjadi berkat. Terima kasih, betul. Amin. Salam Makasih, sehat Ci. nih. Yo. Dari Meici. Yo. Oke. Ini selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Om Alo, deng orang Paso, Tanta Seska Onibala, Sanger ini. Yo. Mo tanya dang, kiapa Tanta Tin so nda dapa dengar? Itu jo, Ba Ober, tetap semangat jaya di udara. Terima kasih, Tuhan berkati torang samua. Makasih. Tanta Tin masih di luar daerah. Betul. Dan karena Tanta Tin sudah purna bakti, so pensiun, jadi dia mo baistirahat sadiki. Kurang mo bacerita ulang no, dia mo berkunjung kamari, mo pasiar atau bagimana. Bagitu ne. Ini ada dari Patrio. Patrio. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Ini ada Om Alo dengan Om Utu. Jadi memang katu kalau mo pikir, semua ini apa yang pemerintah so beking tentu bagus. Iyo. Lantaran sudah dikaji lebih dulu. Betul. Mar kadang-kadang juga torang ja tasala sadiki. Lantaran torang juga masyarakat jadi bingung. Nah. Ini apalagi soal nyanyi-menyanyi. Torang orang Manado pe hobi kan menyanyi. Ya. Lantaran banyak suara yang bagus. Betul. No, sedang mo manyanyi di kamar mandi malah so tako ini. No, terima kasih dari Patrio. Apa dang? Ini kadang. Ini memang kalau paling banyak justru sebenarnya itu penyanyi-penyanyi kamar mandi sebenarnya. Toh? Betul. Banyak dorang. Nah, berarti kalau misalnya ni royalti lagu kong masih tetap bermasalah, kasiang tu ja ba mengamen-mengamen, so nimbole, kasiang dorang mo mencari, toh. Itu dong pe pencarian. Iyo, padahal dorang pe suara-suara ada bagus samua. Iyo, pe banyak komang suara-suara bagus. Iyo. Mar mungkin lo ini pemerintah so langsung tanggap, so banyak masukan-masukan. Kan pemerintah itu kan banyak depe pe pembantu-pembantu, menteri-menteri, so ada masukan-masukan. Oh, ini kasiang eh, torang mo kase kaluar ini, mo royalti sapa yang banyanyi ini kase bayar royalti. Padahal ada juga tu, tidak menutup kemungkinan banyak tu orang-orang susah yang depe suara bagus-bagus. Ah, iyo, itu no. Apa dang? Ini tabea Baober dari Ale Rojali di Sinon Sayang. Mo tanya, kalau manyanyi di ujung cingke mo kana undang-undang hak cipta? Jaya Baober, makasih. Tukang bapete cingke berarti. Yang penting so boleh mar itu katu ya sekarang kalau apa dengar-dengar sudah. So, pokoknya yang penting tu bulan Agustus sesuai dengan informasi yang kita baca katu dorang so bacerita bagus-bagus deng musisi-musisi. Iya. So ambe so berembuk di satu tampa, dorang so putuskan mungkin ini Mo bagimana atau mo apa to? Iya. Jadi supaya jelas nanti sabantar batanya di forum Kawanua. Iya, ini ada dari Lance. Selamat pagi, Lance. Baober, Om Alo deng Om Utu. Aduh, kalau komang samua lagu-lagu so mo bayar royalti, so bukang apa ini, tapi ini so darurat ini. Terima kasih nih. Iyo, terima kasih. Mar memang katu kalau kita pikir-pikir, kang, kalau rupa torang so lala menciptakan sesuatu, kong orang pake, orang bli, masa nyanda mo ada penghargaan for torang? Betul. Menurut kita dang. Nintau katu tu menurut laeng, no? Kadang-kadang juga harus katu itu, to. Iyo. Nah, ini pagi Baober, Om Alo deng Om Utu. Dari Kembes, ini dengan Ciu Yan Waro. Iyo, Ciu Yan. Pala dia. Oh, pala. Oh, bagitu, eh. Cuma mo tanya, harga minyak nilam berapa sto kang sekarang? Terima kasih. Aduh, dong batanya no. Batanya minyak nilam. Kamu bertanya. Memang katu da turung, da turung sadiki dang minyak nilam. Oh, da turung sadiki. Da turung. Oh. So itu banyak yang, ya, so beralih fungsi lah. Talia rupa tu di media sosial ada yang mangamu no. Dong cabu, "Nilam apa ngana, nilam-nilam cabu pa ngana." Mar dia cabu, ayo itu dia manyasal. Dia bukan, dia jumur. Dia jumur. Iyo, dia so kring sudah, dia mo bawa di penyulingan. So ada minyak itu loh. Banyak kok tu modus-modus begitu. Iyo. Aduh, gimana? Ini ada Pak Ricardo. "Selamat pagi, Baober." Dia cuma bilang, "Selamat pagi." Oh, pagi juga. Ya. Ada Wisya, "Selamat pagi, Baober." Ya. Tentang pembayaran royalti di torang mo manyanyi itu lagu. Aduh, bagimana, kang? Torang kasiang ini hobi-hobi manyanyi, apalagi kalau ada acara. Oh, apa dang? Maria so begitu. Berarti ku tinggal kurang. Manyanyi jo dalam hati. Terima kasih dari Wisya di Tatelu. Oke. Iyo, memang katu ni royalti apa, tu da sempat heboh-heboh itu, beking bingung masyarakat deng orang mo baacara so tako, to? Iya. Kurang ja manyanyi stenga suara, manyanyi dalam hati. Bagitu. Ada dari Marice. "Selamat pagi, Baober." Ini Om Alo deng Om Utu, kang. Yo. Mo kase masukan kwa. Apa, eh? Kalau torang kasiang kan ko umat Kristiani, kalau hari Minggu atau hari-hari ibadat, torang mo manyanyi lagu rohani. Nah. Itu lagu-lagu kan ada depe pencipta. Kong bagimana dang itu? Ah, itu. Aduh, bagimana, eh? Betul, betul, betul. Itulah. Makanya itu, supaya jelas, jangan lewatkan nanti sabantar itu forum Kawanua, ne? Iya, oke. Bagitu jo. Bagitu jo lo. Dari kita semua pi manyanyi. Pigi. Jang manyanyi la apa, mar. Nanti ngoni iko sabantar depe apa, depe dialog interaktif, kang. Sabantar tentang gonjang-ganjing royalti lagu. Iya. Susah atau gampang, begitu. Ribet atau gampang. Batanya, lantaran ada depe narasumber. Betul. Oke, dang. Torang semua mohon diri, ne. Iyo, nanti torang baku dapa ulang. Iya, jangan ke mana-mana. Jangan ke mana-mana, tetap standby di RRI Manado. Terima kasih, terima kasih. Selamat pagi, dah.